Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 13, kaji 54 kaw na 58 hta na rai nga ai. Shi a buga de du wa nna, shanhte a tara jawng e shi shanhte hpe sharin shaga wu ai. Shanhte mau n ma rai nna, ndai wa gaw ning re ai hpaji byeng ya hte mauhpa amu ni galaw lu ai gaw, shi kanang na atsam lu la ai rai a hka? Shi gaw laksama wa a kasha n rai a hka? Shi a kanu Maria mying ai, shi a kanau ni Yaku, Yawsep, Simun hte Yuda rai ma ai n rai a hka? Shi a kajan ni yawng mung anhte hte rau nga nga ma ai n rai a hka? Shi gaw dai mauhpa atsam ni kanang na lu la ai re a hka? Nga ma ai. Shing rai, shanhte shi hpe n hkap la ma ai. Yesu mahtang shanhte hpe, myihtoi gaw tinang a buga hte dum nta hta lai nna, kaga shara hkan e hkungga lara di hkrum ai, ngu wu ai. Shanhte kamsham ai myit ning ra ai n hkan e, shi dai yang e grak re ai amu ni law law n galaw dan wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jaw chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, Nazaret mare masha ni Yesu hpe n hkap la ma ai lam na chye lu ga ai. Madu Yesu nga ai shara kaw na myu mare masha ni gaw, Yesu a dum nta masha ni a shingdu labau hpe chye nna yu kaji nga ma ai. Dai majaw, shanhte a salum chyinghka ni pat dan nna, Madu Yesu a ntsa kamsham lam n nga ma ai. Anhte ni a wenyi hkrun lam hta e mung, lapran hpat wat hta nga ai Madu Karai Kasang hpe n mu lu ai. Dai majaw, lakmi alai re ai hkrang kumla ni hku nna, mu mada hkam sha lu na, myit mada nga chye ga ai. Rai tim, Madu Yesu gaw shagrit shanyem ai wa re, kamhpa ging ai Madu mung shi re. Bai, n myit mada da ai lai ladat ni hku nna, kamsham ai myit ningmu hku nna, mu lu ai ladat ni hte anhte hpang de shi du sa wa chye ai re. Dai re majaw, shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, anhte a shani shagu na sak hkrung nga sa lam ni hta, Madu Karai Kasang anga nga ai lam hpe makau grup yin ni hta e mung, anhte ni yawng mung, shani shagu hta mu mada hkam sha lu na matu, shi Madu hpe ninghkap ningdang kau ai lam n nga hkra, shi Madu kaw tutnawng e ja ja akyu chyeju hpyi la nga ga. Madu Karai Kasang hpe tutnawng hkap la kamsham ai kashu kasha ni tai nga hkra shakut sa ga law.